Чӑваш Енре кӑларакан тавара пӗтӗм тӗнче шайне кӑларас тӗллевпе тивӗҫлӗ ҫитӗнӳсем тума республикӑра экспорт канашне йӗркеленӗ. Унӑн пӗрремӗш ларӑвӗнче продукци чикӗ леш енне сутлӑха илсе тухмалли ӗҫӗн планне хатӗрленине пӗлтерчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн бизнес-миссисем ирттерӗҫ, усламҫӑсене пӗтӗм тӗнче шайӗнчи электронлӑ суту-илӳ лапамӗсене тухма тата ют ҫӗршыв партнерӗсене тупма пулӑшӗҫ. 2022 ҫулта 17 ҫӗршыв Чӑваш Республикипе тулашри суту-илӗве йӗркелеме пӑрахӑҫланӑ. Ҫавна май хальхи вӑхӑтра регион суту-илӳ тытӑмӗнче 24 ҫӗршывпа килӗштерсе ӗҫлет. Чӑваш Енри предприятисемпе пӗрлешӳсем тӗнче шайӗнче палӑракан халӑха кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑларассипе малта. Хими промышленноҫӗ ку енӗпе уйрӑмах лайӑх кӑтартусем тӑвать. Канашлура малашлӑхра ирттермелли ӗҫ-пуҫа сӳтсе яврӗҫ. Республика продукцине тухӑҫлӑ экспортлас енӗпе никама пӑхӑнман ҫӗршывсен пӗрлӗхӗн пайташӗсемпе, Латинла Америкӑпа, Африкӑпа, Турципе тата ытти хӑш-пӗр ҫӗршывсемпе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак экспорт советӗнче хамӑр предприятисемпе тӗплӗн сӳтсе явса, вӗсен тӗллевӗсене пӑхса тухса хамӑр енчен мӗнпе пулӑшмаллине пӗлсе тӑрса ӗнтӗ хамӑр пӗтӗм вӑя пухса ҫак ӗҫе малалла тӑсма вот пирӗн ӗнтӗ тӗп тӗллев. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ ман шутпа питӗ усӑллӑ пуласса шанса тӑрап. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр йӗркелени вӑл паянхи кун Раҫҫей Федераци правительстви енчен те самаях ҫӳлте ҫӳлти шайра тӗрлӗ енлӗ пулӑшусене пурнӑҫа кӗртсе пынипе те курӑнса тӑрать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак енпе малалла ӗҫлеме Чӑваш Республикин 2024 ҫулчченхи экспорт аталанӑвӗн программине те йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.